西游记，西游记。Pilgrimo alla Occidento estas la plej fama mira rakonto en Ĉinio. Ĝi formiĝis el peco de vera historio. En 1605 estis monaĥo sub la nomo Xuanzang, kiu marŝis pli ol 10,000 kilometrojn tra severa dezerto kaj atingis Hindion por havi sutrojn. Sun Wukong, chef discípulo de Xuanzang, estas mirakla simio. Justa kaj kuraĝa, li scipovas 72 metamorfozon. En pilgrimo alla Occidento, li estas vera heroo. Male al tradiciaj herooj, Sun Wukong kuraĝas malobei, ĉasi liberecon. Lia kliŝo estas: Mi, Laosun, venis! Survoje al la sutropreno, li venkas demonojn kaj monstrojn, kaj kune kun Ĉu Bajie kaj Ŝaso helpas al Xuanzang fine atingi la okcidenton kaj havi sutrojn. La vojaĝo por la sutropreno ĝuste prezentas la memkulturadon de individuo. La racconto de pilgrimo alla occidento, kie oni senĉese superas sian memon kaj venkas malfacilaĵojn, ĉiam influas la ĉinojn.西游记。西游记。